Уӕ зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд бафыста оториноларингологийы национ медицинон иртасӕн институтимӕ. Цхинвалы Мерседесты стыр ахуыргонд, филолог Абайты Васойы рухсдон. Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Хуыбиаты Соняйы философон ӕмбырдгонды презентаци. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд бафыста оториноларингологийы национ медицинон иртасӕн институтимӕ. Ацы уӕрӕсейаг центр у экспертон ӕмвӕзады раззагондӕр зонад-иртасӕн медицинон уагдон. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон медицинон биологон агентады оториноларингологийы къабазы регионалон медицинон организацитӕн организацион-методикон къухдариуӕгады хайады сӕргълӕууӕг Дмитрий Липсон. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон медицинон-биологион агентады оториноларингологийы национ медицинон басгарынадты центры ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцыд бадзырд. Йӕ фӕлгӕтты рауӕрӕхгонд ӕрцӕудзысты хуссарирыстойнаг пациенттӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны фадӕттӕ. Ахӕм фӕдыздӕхӕнты куыд бӕрзондтехнологион оториноларингологи, лор-органты онкологи, ӕфсӕрмӕ цӕсгомы реконструктивон хирурги ӕмӕ офтальмологийы. Когда я ехал сюда, мы разговаривали с Николаем Аркадьевичем, он как раз очень настаивал, чтобы пациенты из вашей республики очень четко проходили, быстро и вовремя. Большая часть населения вашей республики имеет двойное гражданство, то есть они имеют паспорт, полис, СНИЛС в республике Северная Осетия. С этими пациентами никаких проблем нет. А если у больного нету российского паспорта, что А делать? если нету, вы присылаете документов, я уже говорю, министерство пишет гарантийное письмо, и мы забираем. Все то же самое, только гарантийное письмо. Бадзырды фӕлгӕтты ма куыст цӕудзӕн кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исын ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Баххуыс кӕныны фӕдыл уагъд цӕудзысты мастер-класстӕ дӕр. Ацы хъуыддаг хорз фадат у профилон специалистты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ ацы фадыджы хос кӕнынӕн нырыккон фадӕттӕ базонынӕн. Хъуыры дохтыртӕ цымыдис кодтой сурдологийы профилы фӕдыл ахуыр рацӕуыны фадат сын ис ӕви нӕ, уымӕ. Как только Том Шаманович нам скажет, что вот есть человек, который готов обучиться на сурдологию, обучим. Что касается лор-врачей, хирургии именно, лор-хирургии, пожалуйста, у нас практикуются и мастер-классы, у нас практикуется и обучение на рабочем месте, когда просто человек приезжает, например, вот вы начинаете оперировать ухо. Человек приезжает и с нашим ведущим хирургом 2 недели стоит с ним на всех операциях. Ему все объясняет, показывает, рассказывает. Ну, то же самое по ринологии, то же самое по хирургии гортани, то есть любые моменты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас банысан кодта уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бафысгӕ бадзырды нысаниуӕг. Что это значит для граждан Республики Южная Осетия? Это практически вся лор-патология. Потому что даже в России, допустим, операции на ухе, это редко-редко где делают, потому что это очень такая специфическая хирургия. Операции, еще раз повторяю, любые операции, связанные с лор-органами, делаются в этом институте. И на высочайшем уровне. Причем эти операции очень дорогостоящие. И нам будут делать вот просто бесплатно. А, конечно, те, которые, ну, по гарантийным письмам, да, по гарантийным письмам. Ну, это тоже, с этим тоже будем справляться. Джыккайты Томас ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн, бафысгӕ бадзырдтӕ та ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой практикон ӕгъдауӕй. Гобозтагонд Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Ручъы туннелы цӕгаттаг фарс фӕндагыл ис мит, хӕхтыл дӕр уары сӕлӕф мит. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй фӕндагмӕ къӕдзӕхтӕй тулынц дуртӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды шофыртӕм, цӕмӕй фӕндагыл уой уӕлдай арӕхстджындӕр ӕмӕ сӕхи бахизой республикӕйӕн ӕддӕмӕ балцы цӕуынӕй. Сегодняшний день наблюдается снег с дождем с обоих сторон Рукского туннеля. Также наблюдается обильный камнепад. Но дорожные службы своевременно производят очистку дороги. Больше, конечно, на северо-остинской стороне дороги этот процесс идет. Вот, в связи с чем хочу еще раз обратиться к жителям республики, которые передвигаются по Транскаму, соблюдать осторожность и особенно в ночное время. Также с повышением среднесуточной температуры есть возможность схода мелких лавин, что тоже повышает опасность закрытия дороги на кратковременное время. Также в связи с продолжающимися дождями сход селевой массы на дороге Бикар-Цинагар вызвал перекрытие дороги. Но на данный момент дорожные службы занимаются расчисткой. В кратчайшие сроки, я думаю, дорога будет открыта. Цхинвалы мысыдысты стыр ахуыргонд Абайты Васойы рухс ном. Филологы амӕлӕты боны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой профессоры цырты размӕ. Уый фӕстӕ йӕ номыл музейы хӕдзары уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Дзырд цыд йӕ цард ӕмӕ зонадон куысты тыххӕй. Стӕсӕм марты йӕ цардӕй ахицӕн йӕ дуджы зынгӕдӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, зындгонд ахуыргонд, филолог, ӕвзагиртасӕг Абайты Васо. Йӕ амӕлӕтӕй стыр зиан ӕрцыд ахуырад ӕмӕ зонады дунейыл. Ахуыргонды цыртыл абон дидинтӕ сывӕрдтой зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Фыссӕг Хъазиты Мелитон йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Абайты Васойы куыстытӕн стыр нысаниуӕг ис ӕвзагзонынады ӕмӕ эволюцийы. Бацархайдтон йӕ рӕстӕджы, цӕмӕй дзӕвгар цикл дӕр ныффыстаин. Ӕнӕхъӕн чиныг ныффыстон, фӕлӕ раст куы зӕгъон, куы фӕкӕсын, уӕд мӕхӕдӕг дӕр фефсӕрд вӕййын. Уымӕн ӕмӕ Васойы кады, Васойы бӕрзӕнд дзырдтӕ ссарын, уый кады куыд ӕмбӕлы, афтӕ йын скад кӕн ӕмӕ афтӕ равдис, уый адӕймаджы къухы ӕнцонӕй не фты ӕмӕ никӕй къухы бафтдзӕнис, уымӕн ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ фӕцархайдта, фӕлӕ нырма никӕй къухы бафтыди. Уый фӕстӕ Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хадисджытӕ ӕрдзырдтой ахуыргонды цард ӕмӕ зонадон архайды фӕдыл. Абайты Васо йӕ удгасӕй дӕр ссис филологийы къабазы зындгонд ахуыргонд. Уый стыр хайбавӕрд бахаста ирон ӕвзаг ӕмӕ истори сахуыр ӕмӕ раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Баххуыс кодта ног ӕмвӕзадмӕ сӕ ракӕнын. Абайты Васойы зонадон архайд ирон адӕмӕн фадат радта нӕ историон ӕмӕ культурон ивгъуыд растӕй ӕмӕ алыварсонӕй дӕр бамбарынӕн. Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ бахаста зындгонд лингвистыл фильм саразыны фӕндон. Уымӕ хаст ӕрцӕудзысты, йӕ алыварс чи уыд ӕмӕ йемӕ ӕввахс зонгӕ чи уыд, уыдоны мысинӕгтӕ. Здесь вот есть наши уважаемые люди, которые непосредственно с ним общались, работали, вот, создавали и условия для работы тоже, условия для общения, и для прочтения им лекций, и тем более вот принимали активное участие значит, в открытии вот этого, даже не в предоставлении этого дома на улице Джапаридзе 43. Поэтому я бы очень хотела, чтобы мы все, вот именно вы, вот, чи лӕггад кодта, йемӕ чи куыста, нӕ, чтобы мы все остались в истории. Абайты Васойы цардӕй цымыдисон факттӕ радзырдта йӕ хӕстӕг Абайты Фатимӕ. Все, что касается быта и все, что касается вещей, которые вне его науки, он вообще в них не разбирался и даже не хотел в этом разбираться. Он получал пенсию и через лупу рассматривал деньги и говорит, что можно вот на это купить или что можно вот на это купить. Вот, ну, удивительным образом. Вот. Фатимӕ бирӕ фотонывтӕ ӕмӕ документтӕ бахъахъхъӕдта, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ абон ӕвдыст ӕрцыдысты тымбыл фынджы ӕмӕ уыдон хаст ӕрцӕудзысты биографион фильммӕ дӕр. Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Паддзахадон университеты философийы кафедрӕйы доцент Хабиаты Соняйы философон ӕмбырдгонды презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой рауагъды тематикӕйыл. Банысангонд ӕрцыд чиныджы ахсджиагдзинад. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Хуыбиаты Соня философон куыстыты ӕмбырдгонд «Философи, культура, дины фыццаг чиныджы презентаци, кӕцыйы хайад райстой нӕ республикӕйы ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Чиныг мыхуыры рацыд фыццаг хатт, фӕлӕ ныридӕгӕн ӕрцыд стыр аргъ. Презентаци байгом кодта доцент, философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕмбырдгондӕн ис стыр нысаниуӕг чиныгкӕсджыты хсӕн, уыдоны нымӕцы студенттӕн дӕр. Итак, уважаемые друзья, разрешите нам начать наше сегодняшнее мероприятие, а именно презентацию философского сборника нашей коллеги Сони Авесаломовны Кубаевой. Это ее первый философский сборник, с которым мы ее сердечно поздравляем. Надеемся, что не последний. Чиныджы дзырд цӕуы ахсджиаг аспекттӕ ӕмӕ социумы темӕтыл, кӕцытӕ сӕ ахадындзинад нӕ сафынц ныры дунейы дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕм фадат уыд уымӕн йӕхицӕн темӕтыл ӕрдзурынӕн ӕмӕ чысыл дискусситӕ ауадзынӕн дӕр, кӕцыты рӕстӕджы уыдон раргом ӕрцыдысты ӕмӕ сын фенӕн уыд ног хуызы. Чиныджы авторӕн зӕрдӕвӕд арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ ахӕм куыст кӕй бакодта, уый тыххӕй. Йӕ хъуыдытӕ загъта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар дӕр. Соня Абисаломовна, как и некоторые присутствующие за столом, были соучастниками моего становления как личности, как человека в нашем славном университете имени Тибилова. Что касается книги, то, естественно, сегодня было сказано очень много хороших слов. И я уверен, я надеюсь, что эта книга будет переиздана, и она послужит во благо нашим студентам, которые и сегодня учатся, и завтра будут тоже учиться, в том числе и на этой книге. Я хочу высказать слова благодарности в сторону Сони Абисаломовны, как к матери прекрасных, замечательных детей. Также я хочу обозначить, что Соня Абисаломовна 38 лет работает преподавателем сначала в Югостинском государственном педагогическом институте, сегодня в Югостинском государственном университете имени Александра Тибилова и как руководитель. Я горд, что мне выпала честь руководить вузом в период, когда работают там такие профессионалы, коим является, безусловно, Соня Абисаломовна. Хуыбиаты Соня у нӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, уарзӕгой мад ӕмӕ нана. Цалдӕр аз фӕкуыста дины хъуыддӕгты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджынӕй. Уый схъомыл кодта цӕвиттойнаг кӕстӕрты, кӕцыты нӕмттӕ зындгонд сты куыд Ирыстоны, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Презентацийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ ныфс ис фидӕны Хуыбиаты Соняйы ног куыстытӕ фенынӕй. Гайты Анна, Туаты Давид, информацион рауагъд Абон. 85 азы рацыд театр ӕмӕ кинойы советон артист Уататы Бимболаты райгуырӕн бонӕй. Курдиатджын актер цъус рацард, фӕлӕ кинематографийы ныууагъта арф фӕд. Ис ын режиссерон куыстыты дӕр. Уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Иу хатт куы уыдис, уӕд гӕды Сырдон мысанӕн йӕ фырты ӕрӕвӕрдта, зӕгъынц. Ӕрӕвӕрдта ӕмӕ Нартмӕ куы дзуры. Марты ӕмбисы Ирыстоны зындгонд актер Уататы Бибо Зауырбеджы фыртыл цы хӕст уыдаид 85 азы, лӕвӕрд йын ӕрцыд Уӕрӕсейы адӕмон хъӕзныгдзинад адӕймагы ном. Бибоимӕ куыд фӕзӕгъынц, чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ кинотӕм кастӕн. Уымӕн мӕ фыццаг кинотӕ базыдтон, стӕй куы ссыдысты ардӕм гастролты, уӕд ам спектакльтӕ дӕр хъазыди. Ӕмӕ афтӕ дардмӕ кастӕн, нӕ вӕндыдтӕн, бацӕуын дӕр ницы вӕндыдтӕн, уымӕн куыд ӕмӕ сабийӕ мӕзӕн дӕр стъолы уӕддӕр афтӕ мӕзӕн лӕг босӕфсӕрмы дӕр кодтон. Уӕрӕсейы адӕмон артист райгуырд 1939 азы, 15 марты Цӕгат Ирыстоны Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы. Йӕ фыд фӕмард хӕсты ӕмӕ чысыл Бибо ӕмӕ йӕ хуазӕйы хъомыл кодта сӕ нана. Ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ Бибо ссис Щукины театралон ахуыргӕнӕндоны студент. Фӕстӕдӕр рауагъдонтӕй арӕзт ӕрцыд Таганкӕйы театры сӕйраг труппӕ. Рацыд Советон Цӕдисы паддзахадон кинойы цур режиссертӕ ӕмӕ сценаристты уӕлдӕр курсытӕ. Цалдӕр азы фӕстӕ уый йӕхицӕн рахаста фӕндон Таганкӕйы театры сценӕйы ацӕуын. 1909 азы кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон театры. Мӕхӕдӕг дӕр бибутӕм кодтӕн, ӕд-иу женская кодтӕн, бибутӕм босадтӕн, арӕх мӕймӕ дзӕбӕх райстаун театр дӕр. Костӕн охотно вести фӕстӕмӕ коситан 94 год. Студентимӕ косидестӕм, йӕхӕдӕг уырдӕм ссыди, афтӕ театрмӕ гастролты дӕр ссыди, йӕхӕдӕг дӕр-иу аивадон къухдариуӕггӕнӕг уыди. 1969 азӕй 75 азмӕ куыста Таджикистаны киностудийы. Уыд иуыл раззагондӕр актертӕ ӕмӕ режиссертӕй сӕ иу. Уым сыххӕст кодта йӕ актерон биографийы иуыл ирддӕр къорд ролы. Уый фӕстиуӕгӕн Бибо сси Советон Цӕдисы зынгонд актер. Хорзӕхтӕ, кад ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты уарзондзинад уыдысты артисты царды иу хай. Чиган тхапсайы фӕстӕ Уататы Бибо уыди афтӕ ӕппӕт Советон Цӕдисы тынг зындгонд артист. Йӕ Советон Цӕдис куы уыди, уӕд киноты дӕр арӕх уыдысты ӕмӕ иуылдӕр дзырдтой, мӕнӕ Уататы Бибо, Уататы Бибо. Аивадон трилоги «Сказания Рустами» Рустамы рол сыххӕст кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Панамаг кинофестивалы хуыздӕр нӕлгоймаджы ролы тыххӕй премийӕ. Хасан Аркабешы роль сыххӕст кӕныны тыххӕй та 1966 азы Ашхабады, Казахстаны ӕмӕ Астӕуккаг Азийы республикӕты кинофестивалы премийӕ хуыздӕр нӕлгоймаджы роль сыххӕст кӕныны тыххӕй. Обогнали они нас с тобой. Раз. Хасан? Уататы Бибо уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры аивадон къухдарӕггӕнӕг. 1994 азӕй 90 азмӕ куыста Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы министрады сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ активон хайадистӕй арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕ ӕмӕ аивад раразмӕ кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл нысанмӕздӕхт программӕ. Министр кодтой культурӕ министрад. Нӕххуыс бирӕ кодта, Видаровтӕ йӕ бон ссыди, нӕххуыс кодта. Ӕмӕ афтӕ худӕхауал ӕрцыди нӕ театрмӕ Бибойы хсӕн. Иу бон ӕрбацыдтӕн афтӕ театрмӕ мӕ быне вахтай чи уыди хъахъхъӕнӕг, уый афтӕ хъандавилӕг ӕрбацыд, ӕмӕ афтӕ Уататы Бибо дам амарди. Мӕ мах Фӕйдыстӕм Давид кӕвӕрд Давид ӕрбацыди, кӕм байдыдта, куы йӕ фехъуыста, ӕстӕй иннӕтӕ дӕр Вильгельмитӕ дӕр бацыдысты иулӕрмӕ. Мӕ хъуыды афтӕ фӕсизӕн, ӕрмӕжуроза. Бибо трубкасист мӕ афтӕ загъта, Тамерлан куыдтӕ дӕ? Дӕхӕдӕг куыдтӕ дӕ, афтӕ не дождетесь. Дыууӕ минӕм азы фарастӕм майы Стыр Уӕлахизыл 55 азы сыхӕсты боны Уататы Бимболат ахицӕн йӕ цардӕй, цыд йыл 61 азы, рацард цыбыр, фӕлӕ ирд цардӕй. Кинематографы Бибо сарӕзта фӕндзайӕ фылдӕр фӕлгондзы. Йӕ иу ирддӕр куыстытӕ сты «Именем закона», «Бухта смерти», трилоги «Рустам и Сухраб», «Сказание о Рустаме», «Сказание о Саявуше», «Чермен» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕндыди афтӕ, цӕмӕй алхатт дӕр кӕрӕдзимӕ сӕм гастролты ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ уый кодта зӕрдиагӕй сыл куыста, архайдта, уый тыххӕй мӕм афтӕ зӕгъта алхатт дӕр, мӕнӕ ам Цхинвалмӕ куы ничи ӕвӕрдтон, цыдӕр дам ӕндӕрхуызон афтӕ мӕхи хатын, дам, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдӕф афтӕ, нӕ уӕлдӕф дам адӕм дам. Бибо уыд хъайтарон эпикон планы актер, фӕлӕ аивӕй хӕст кодта комедион ролтӕ дӕр. Бибойӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артистты нӕмттӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй, Рудакийы номыл Таджикистаны Советон Социалистон Республикӕйы паддзахадон премийӕ ӕмӕ ма Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон премийӕ. Нравственные идеалы нужны. Надо возвращаться к этим идеалам, потому что мы можем вырастить поколение монстров, которые вообще останутся без традиций, без нравственного начала, без багажа, без эрудиции, без интеллекта. И все то, что я пересчитал, без всего этого человек уже не человек, а животное. Хъуыдытӕ мын уыдис ӕмӕ спектакль дӕр сарӕзтаиккам афтӕ, фӕнды мӕ сӕвӕзӕн спектакль ӕмӕ афтӕ уӕдӕм дӕ бон суджени зӕгъӕм, куы нӕ суджи мӕ уыдзӕн, уӕдӕм дӕр мӕм мӕ куыс афтӕ мӕ хорз ахуырдам кӕнджыстӕм афтӕ мӕ хъыгагӕн нӕ фӕсагъди сбонтӕм, йӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕсагъди. Артист ныгӕд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы Кады аллейӕйы. Уататы Бибо кӕм цард, уыцы хӕдзары сисыл баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Йӕ номыл уынгтӕ ис Дзӕуджыхъӕу, Беслӕн ӕмӕ Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы. Бибойы рухс ном цӕргӕ баззад йе ввахс адӕмы, ӕмгӕртты ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджыты зӕрдӕйы. Тыбылты Эльвира, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы та сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕ. Ерыстӕм бакаст нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Олимпы Граци ахӕм номимӕ спорты галуан Олимпы уагъд цыдысты традицион ерыстӕ эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйӕ. Хайад сӕ райста 90 онг ӕвзонг гимнасткӕйы, уыдон нымӕцы иууыл къаннӕгдӕртӕ дӕр. Хайадисджыты хсӕн уыд фӕлтӕрд гимнасткӕтӕ алыхуызон ерысты уӕлахиздзаутӕ, фӕлӕ алы бон кӕм архайыс, уым де ввахс адӕмы раз арӕхстдзинад равдисын у уӕлдай бӕрнондӕр. Ерысты размӕ чызджытӕ тыхстысты ӕмӕ архайдтой сӕхи хуыздӕрӕй равдисыныл. Боны дӕргъы ӕвзонг гимнасткӕтӕ ерыс кодтой спортивон дӕсныйад пластикӕ ӕмӕ грацийӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ерыстӕм фӕзынд азӕй-аз уӕлдӕрӕй кӕй кӕны, фылдӕр кӕны хайадисджыты нымӕц дӕр ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр кӕны спорты дӕсныты нымӕц дӕр. Сегодня у нас еще второй праздник. Сегодня мы награждали наших гимнасток Бекоеву Викторию, Хубулову Анастасию и Качмазову Анну с присвоением звания кандидата в мастера спорта. И мы им торжественно вручили их удостоверение. Трое наших девочек получили в Северной Осетии звание мастер спорта. Это очень приятно. Я думаю, что это похвала прежде всего тренерам, детям самим, потому что это огромная сила воли. Заставить себя по несколько часов в день заниматься, наверное, ты должен быть сильным духом, терпеть, но идти вперед. Цыхуырбаты Зема куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ спорты ацы хуыз кӕны ӕвзонгдӕр. Уый та дзурӕг у рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн парахат кӕй у, ууыл. Всегда это праздник для нас и для детей тоже. И само название «Грация Олимпа» очень такое красивое, позитивное. И наши дети стараются, тренеры постарались тоже подготовить учениц. Сегодня у нас впервые выступал 2019 год рождения. Это дети, которым по 5 лет. То есть все моложе становится у нас вид спорта. Алкӕцы спортсменкӕйы царды дӕр ерыстӕ сты ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хай. Уыдонӕн егъау ӕндӕвдад ис спортивон ӕмӕ сӕрмагонд миниуджытӕ рабӕрӕг ӕмӕ сфидар кӕнынӕн, банысан кодта Хуссар Ирыстоны эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Бесаты Зита. Вы увидели, сегодня выступали самые маленькие. Это первые шаги, но у них очень великолепно получалось. Поэтому я довольна каждый раз, когда я присутствую на местных соревнованиях. Я очень довольна тем, как меняется их техника, как умение. Да? Помимо того, что техника хороша, они еще становятся артистичными. Вот я смотрю иногда, я заглядываюсь на то, насколько кокетно и даже грациозно и красиво дети выступают. Очень красиво. Поэтому я рада, что этот вид спорта, он действительно нашел отражение в нашем обществе. Тренера у нас великолепные, они отдают огромное время на то, чтобы детей тренировать. И помимо этого, это воспитание детей, это прививание любви к этому виду искусства. Ерысты ӕвзонг хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой программӕйы цалдӕр хуызӕй, сӕрмагондӕй ӕмӕ къордтӕй дӕр. Спортсменкӕтӕ кӕрӕдзийы ӕхсӕн адих кодтой 13 сызгъӕрин, 28 ӕвзист ӕмӕ авд бронзӕ майданы. Гобозтагондӕ Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Армрестлингӕй горӕт Орелы уагъд ӕрцыд фӕсивӕд ӕмӕ ӕрыгӕтты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат. Фӕсивӕды хсӕн 80 килограмм вӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Хӕбӕлаты Арсенӕн. Уый йӕ ныхмӕлӕуджытыл иуылдӕр фӕуӕлахиз рахиз ӕмӕ галиу къухӕй дӕр ӕмӕ иумиагӕй сисгӕ бацахста фыццаг бынат. Фӕсивӕды хсӕн 65 килограмм вӕзы категорийы ма дыууӕ къухӕй дӕр рамбылдта Дзигойты Стелла ӕмӕ ссис сыгъзӕрин майданы хицау. Ӕрыгӕтты хсӕн та 65 килограмм вӕзы категорийы архайгӕ рахиз къухӕй фӕуӕлахиз Гӕбӕраты Дмитрий. Уыимӕ галиу къухӕй та ссис дыккаг. Очкотӕ банымайгӕ иумиагӕй сисгӕ ссис дыккаг. Хӕбӕлаты Арсены бацӕттӕ кодта Гасситы Сослан. Дзигойты Стелла ӕмӕ Гӕбӕраты Дмитрийы тренер та у Джиоты Валерий. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та иу, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.